Bersyukur dan bersabar nyoe adalah ibadah yang paling sulit. Sangat mudah diceramahkan untuk orang lain, tapi sangat sulit untuk diamalkan sendiri. Buet nyang paleng sulet adalah buet sabar. Nyan meunyoe Allah geubri musibah. Meunyoe Allah hana geubri musibah, geubri nikmat, juga na saboh ibadah teuk. Ya Allah perintahkan pada orang yang Allah berikan nikmat bersyukur. Nyan pih kon mudah that bersyukur. Geutanyoe bèk tapike nyang ka na nikmat Allah mandum ka tabersyukur kepada Allah, belum tentu. Lagèe brat tasabar, malah leubeh lagi brat bersyukur kepada Allah. Maka dua peukara nyan nyoe na mandum bak geutanyoe. Nyang teungoh dalam nikmat Allah, geutanyoe na saboh ibadah nyang geupeurintah lé Allah Taala nyang paleng rayeuk pahala adalah bersyukur. Geutanyoe nyang laén hana dalam keuadaan nikmat, teungoh dalam keuadaan musibah. Keunoe teungoh dalam keuadaan musibah, Allah peurintahkan sabar. Maka Allah bri keupada geutanyoe nikmat, Allah pula nyang bri keupada geutanyoe bala atau musibah. Kedua-dua perkara itu akan menghasilkan pahala yang cukup rayeuk bila disingkapi dengan benar. Geubri nikmat tateurimong dan tasingkapi dengan benar, meurumpok pahala, pahala syukur. Geubri bala keupada geutanyoe juga meurumpok pahala nyang paleng rayeuk, yaitu pahala sabar. Dan mandua ibadah nyoe, bersyukur dan bersabar nyoe adalah ibadah yang paling sulit. Sangat mudah diceramahkan untuk orang lain, tapi sangat sulit untuk diamalkan sendiri. Sebenarnya bagi geutanyoe yang ingin mendapatkan amal soleh yang paling rayeuk, nyoe ka nyang peugah bunoe, jangan dilewatkan. Seumayang qabliyah hana talewatkan, bahkan qabliyah subuh, sunat fajar tidak pernah terlewatkan. Nyan dum geutanyoe bak tamita pahala, bèk na nyang cacat, bèk na nyang tertinggal. Tapi nyang meumpang-mpang pahala ka keubah lé Allah terlewatkan. Ini yang kita maksud tadi. Seumayang sunat, puasa sunat dan sebagainya, nyan adalah tumpôk pahala nyang ubit-ubit meunyoe taneuk bandeng ngon bunoe. Maka geutanyoe cubalah geutanyoe pula taeu pos-pos pahala nyang cukup rayeuk, antara lain syukur dan sabar. Maka na bak bandum tanyoe, kareuna na syukur, na sabar. Meunyoe teungoh bala, ka ibadah sabar. Meunyoe teungoh geutanyoe dalam keuadaan meurumpok nikmat Allah, bersyukur. Meunyoe jinoe mungkin secara umum bala pih na. Secara umum na bala virus. Mangkiban virus nyoe wallahu a'lam. Meunyoe nyan meunurot tuan na cit dua boh bala. Deungon virus nyoe na dua boh bala. Nyang peurtama nyoe bala ngon virus, nyang keudua bala ipuyoe ngon virus. Jadi dua boh meurumpok bala. Virus pih na ipuyoe lom, dua meurumpok. Lagèe ureueng yo keurimong. Yo keurimong memang. Am deh kaseb nyan, nyoe kon ho nyang geujak rimong. Deungoe rimong. Jadi ho nyang geujak rimong, nyoe ka pijuet bak yo keurimong. Dua pue. Yo keurimong teupeu, ipuyoe ngon rimong teupeu teuk. Di musibah paleng rayeuk, jadi ka keuh. Maka geutanyoe nyoe na keuseumpatan untuk bersabar.